Main. Laya sugot namin ang mahudaon. Di au do termasuk suhut na. Sudya do wenot hata pengapuan. Pengapuan natin, boleh ya sana na mo pengapuan na bermacam-macam baru pengapuan na terdiri, pangangambong di jabu, nasa rumah tua, lain tergantung main acara na, lain mulu pada umumnya, soalnya dulu dah ubo dah, contohnya paku mana yang hula-hula mana tulang, soalnya mana dah ubo tu. Mau lihat mah dihitam, mau lihat mah terlumodi nang dituhatta, nasi petong mendongani mengurupi ulaut tadi sadarion jala. Sikop do ulaut tadi sadarion jala dison kami hula-hula muna pasahaton hata nauli hata panggabean pangapuan tu hamu hasuhuton di hamu pamuruan nami son hata tua-tua madoron nami kapuna di sibagan di dolok di pangiringan oros majalah gabe di hamu namar hamarangi pala karkas do di paydahan hamu masih pairing-iringan ya jala orang mau se sa ni solo masa tu botean nunga sa be di sadarion minta na marulaon jala sikop lancar uli saya sahab ma itu panggabean satu parkorasan nang 10 pitu maju mari 10 lalu hata nauli hata nadenggan nang pasatami hula-hula muna apu hamu mai hot martongan jabu apu hamu mai hata nauli hata nadenggan ilo molona pangapuan na huboto sian hula-hula mana tulang baru pangapu mah hasuton bola boto hasuton mula pangapuin na mulai ate mah dihitam mulai ate mah tarlumobi na itu hata na itu pahon do pihak ka asido holong rohana dihita boy hitam marulaun perdalan pinggan jala sikop sahat di sadarion ditiki dari naulion jadi dihamu dongat tubuh nami raja di pamoron nami dongat sahutan nami tarlumobi mai di hula-hula nami nang tulang nami apalama late budang di pasat nami tu hamu di pangurupyo muna di waktu na dilion muna kontribusi muna dilihat hamu tu hami hasuton bolon dan boy tarbalos sami amang inang batu hatai mana marang baloson dia kahaburjo munai di pahon amarat tadi bata di hamu tarlumobi mai amang hula-hula nai nang songoni tulang nami nang mga lehon nang mga lehon boras boras ribur-ribur boras sipir mitodi so kontang yang munai firma poki bahul-bahul pasalawan firma todi muna todi nami jala luju-luju ma nang pangomuan jala tongdo di pasar tamu tulang nang hula-hula nami ulos nagajang ulos itoro rabu so kontang tang yang munai to mata perdengan basai sanggiat magajang umurnya keperkeleng munai jala sitorok pinopar jadi nunga budang hata nauli hata nadenggan nang di jalo hami sen hamu hula-hula nami nang tulang nami sanggiat may nagabi bohal nami nama dalani rumah tangga nami ngulu-ngulu nami na dia nama tadi bata tujuluan nyarion jala tarsingot di hata nauli di hata nadenggan nang pinasa una tu hami sanggiat tu abing jabingan nami buat main dia babara nami, hot main di semua jujung nami, asa dohonon nami batu tu songan hata tua-tua, songgap si rubah-rubah tu dakkan di hapadan, di hata nauli hata nadenggan nang di jalo hami, jakotob di main nang dohot badan, pardaka jabi-jabi merbulungnya si tulang, di hata pasugabe nang pinasa muna tu hami, hula-hula nami nang tulang nami, saluhut namanya di pasau Tuhan, asa di dok mamu se ay namar julak-julak mah julak-julak nai sian tonga-tonga di batu julak-julak manai mah di tahu bae tu batu tu tahu lo buan tu jauh di hata nauli hata dengan pasugabe nang pinasa muna tu hami pon nami mah di tong hot martongan di jabu tadu sitiko mah tu sisapang nawal parbutuha mangalili permata mangalu-alu di balia do nang mamanggagat di huta don marangalung-alu pasu-pasu senakan hula-hula dohot amat taraja nang ro di sude na makahulongi roha apon nami mayatong hot martongani jabu sa di solo masa tu botean tunga sahab taulahon ada nagok di hata batapot di sadarion saya sahab may itu panggabean satu pangorasan mau lihat mah dihita mau lihat mah tarlumobi nang itu hata horas mah dihita sa luhupna
jadi ido boleh lah boto na boy pakai tepat pangapur na orang lowi boy manona ka ditambai kita kada bertukar pikiran akan itu dia dulu boleh lah boto dah. Jadi aku boto dia kalau tulang baru ada tambahan belum itu. Jadi boto.